Халган жатустарда республикада Алхонин көдірірпегінің көп аймақ программа тоғынша. Оларның пірсі Нала тоғыз бастап шалқан фермерлерге хабазары. Ешкін шылды Алтай аймандағы Аршанар Алының чұртығы жызы Денис Кангаров ол программа кіріп алған. Ана шыңыз шызы болып, ол 1 миллион ақшылық сыйға тұрысқан. Ол ақша тыва пародалығы 200 шебіргі өз жүлегі алып алған. Бұқтысты шет фермер муниципальный программа кіріпіскен. Аға қозы позының тоғызынға шағын қойы бар болған. Күстінші кізі сағынған сағызын толдырып алған. Тегі шылда Министерство сельского хозяйства гранты 1 миллион алған. Паза районная программа болған. Анда мен қырық піс қойын ярчыки алған. Сағым шет фермер ненже пармалыны, энекторны, қойларны, Аршан Хонықтың шайланды түтші. Мұнда оларны бүйіл қыстады балырға Хонықтың ұстық жызының үнетін шөптізі балған. Қойларны екі шабаны қыдаршы. Амды қойлар туп паста басқанды Денис Кангаровтың бабызы Натюл аларында шықсы қабасшы. Амин, пока күзім бар, сағын жам, полыс береге, олғыма. Пока, а күшек болзы, кім болзы, раға, пока пос күзі болыс болзы. Күзле алзы, олаға төлеге керек. Малының айға шатқан күзінің қойларыны алын жатудар сағым орын шоғыл. От тоғын жаң техника бар. Кемнерген азырал қыстып аларға шеткен. Кангаровтарының отсапшан үз кектар шер бар. Анды қойларға қазалар бүдірлерлер. Амды мал әзіне қойсанын көместен қозып одырырға керек. Алғын қойланы, тені... Алла цели хуша кривенне. Алла вот. Пыс хуша хосхос, чтоб пыстын апрельді хурганна болганна. Алла прай хуша кирлеп органна. А вот там тұғылып сұханна алла. Қазны программалары тоғын жатқаны, малының айға шысқан кізе, ламоқ күстеніп тоғын арғы, пустын қойнен келедіргі ұңдай перше. Налы тоғынды пастап шысқан фермер Денис Кангаровтың алынды бөгінер көп.